le cœur battant comme un tambour de guerre. J'ai vu ses lèvres se poser sur celles d'une autre. Sous les projecteurs impitoyables du théâtre de la ville. C'était notre 3e anniversaire. Ce soir-là à Paris. Et Élise, l'amour de ma vie, embrassait sa partenaire de scène avec une ferveur qui n'était pas feinte du moins. Pas pour moi. Dans cet instant suspendu, où le monde s'est effondré en un silence assourdissant, j'ai compris que l'acte n'était plus une comédie, mais la fin d'un chapitre que j'avais cru éternel. Paris, cette ville de lumière et de murmures secrets, avait toujours été notre toile de fond. Moi, Camille Laurent, une graphiste de 28 ans originaire de Lyon mais transplantée dans la capitale pour chasser des rêves plus grands que mes peurs. J'avais rencontré Élise Moreau 3 ans plus tôt lors d'une exposition d'art contemporain au Centre Pompidou. Elle était là. Élise. 30 ans. Actrice en pleine ascension. Née à Marseille avec cet accent chantant qui masquait une vulnérabilité profonde. Ses yeux bleus, comme la mer Méditerranée un jour d'orage, m'avaient capturé dès le premier regard. Elle admirait un tableau abstrait représentant 2 silhouettes enlacées dans l'ombre. Et quand nos regards se sont croisés, j'ai senti un frisson. Un appel primal qui défiait les conventions. C'est comme nous. Non. Des ombres qui se cherchent sans se trouver. Avait-elle dit. Sa voix un velours qui enveloppait l'air chargé d'odeurs de café et de peinture fraîche. Ce soir-là, nous avons marché le long de la Seine. Les ponts illuminés se reflétant dans l'eau comme des promesses fragiles. Nos mains se sont effleurées. Puis entrelacées. Et sous le pont des Arts, nous nous sommes embrassés pour la première fois, un baiser salé par les larmes de joie et la peur de l'inconnu. Les premiers mois ont été un tourbillon de passion. Un feu d'artifice que seul Paris s'est allumé. Élise répétait jour et nuit pour sa prochaine pièce au théâtre du Rond-Point. Une adaptation audacieuse de Les Liaisons dangereuses où elle incarnait la marquise de Merteuil avec une intensité qui me laissait sans souffle. Je la rejoignais après mes journées à l'agence, où je dessinais des logos pour des marques de mode effrontées. Et nous nous retrouvions dans notre petit appartement du Marais. Niché entre une boulangerie au croissant doré et une galerie d'art aux murs couverts de graffitis poétiques. Là, entre les draps froissés et les verres de vin rouge de Bordeaux, nous parlions de tout, de son enfance sous le soleil provençal. Marqué par un père marin absent et une mère couturière qui lui avait appris à coudre des rêves. De la mienne. Dans les ruelles pavées de Lyon, où j'avais grandi en cachette. Aimant les filles au lieu des garçons. Luttant contre les regards en coin de la famille conservatrice. Tu es mon refuge. Camille. Murmurait-elle. Ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma peau. Dans un monde qui nous force à jouer des rôles. Avec toi. Je suis vrai. Et je le croyais. De tout mon être. Car son amour était une lumière qui chassait les ombres de mes doutes. Mais l'amour, même le plus pur, porte en lui les germes du drame. Au fil des semaines, Élise a commencé à changer. Les répétitions s'éternisaient. Les critiques théâtrales la portaient au nu. Et avec la gloire venaient les tentations. Sophie Duval. Sa partenaire de scène. Une actrice de 25 ans aux cheveux noirs comme la nuit et au sourire carnassier. Entrait dans nos vies comme une ombre insidieuse. Française pure souche. Originaire de Bordeaux. Sophie était l'incarnation de la séduction rebelle. Avec son passé de mannequin raté et son appétit vorace pour les spotlights. Au début, ce n'était que des anecdotes anodines, Sophie est géniale. Elle comprend Merteuil comme personne.
Puis des textos tardifs. Des rires partagés que je n'entendais plus. Je sentais la jalousie ronger mon cœur. Un poison doux qui transformait nos nuits en champs de bataille silencieux. Une soir. Après une première fracassante. Élise est rentrée ivre de champagne et d'adrénaline. Ses lèvres encore marquées du rouge à lèvres de la scène. C'était magique. Camille. Sophie et moi. On a fait exploser la salle. J'ai souri. Mais intérieurement. Une fissure s'ouvrait. Nous avons fait l'amour cette nuit-là. Avec une urgence désespérée. Comme pour sceller un pacte fragile. Pourtant. Au matin. En la voyant shaker son téléphone avec un éclat dans les yeux. J'ai su que le doute s'installait. Notre premier anniversaire est arrivé comme un baume sur ses incertitudes. Nous l'avons fêté dans un bistrot caché du quartier latin. Entouré de bougies vacillantes et de l'odeur de coque au vin mijotant. Élise m'avait offert un collier en argent ciselé. Inspiré d'un poème de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Je lui ai donné un dessin que j'avais réalisé en secret nous deux. Enlacés sous la pluie parisienne. Nos visages capturant l'essence de notre amour naissant. 365 jours de toi. Et pourtant. Chaque matin est une renaissance. Lui ai-je chuchoté. Nos verres tintant comme un vœu. Ce soir-là. Nous avons dansé dans les rues. Ivres de nous-mêmes. Ignorant les regards curieux des passants. Paris nous appartenait. Avec ses fontaines chantantes et ses artistes de rue qui peignaient des arcs-en-ciel sur les pavés. Mais même alors. Une ombre planait, Élise avait déjà signé pour une tournée avec Sophie. Une série de représentations qui nous séparerait pendant des semaines. C'est pour nous. Mon amour. Avait-elle plaidé. Ses yeux implorants. Pour que je puisse un jour jouer les rôles que je mérite. Et nous offrir la vie dont on rêve. J'avais acquiescé. Mais le verre était dans le fruit. Les mois suivants ont été une danse sur le fil du rasoir. Mon travail à l'agence m'absorbait. Avec des deadlines impitoyables pour une campagne LGBTQ+, qui ironiquement célébrait l'amour libre des affiches de couples de femmes s'embrassant sous l'Arc de Triomphe. Des slogans comme M s'enchaîne. Élise. De son côté. Sombrait dans le tourbillon théâtral. Les appels nocturnes se raréfiaient. Remplacés par des messages laconiques, répétitions tardives. Je t'aime. Puis. Un jour. J'ai découvert une photo sur Instagram Élise et Sophie. Bras dessus bras dessous après une avant-première à Avignon. Leur sourire complice comme un coup de poignard. C'est juste du promo. M'a-t-elle expliqué au téléphone. Sa voix tendue par la distance. Sophie est hétéro. De toute façon. C'est du théâtre. Rien de plus. Mais les mots sonnaient faux. Et nos disputes ont éclaté comme des orages d'été. Tu ne me fais pas confiance. Hurlait elle. C'est toi qui changes. Élise. Tu vis pour les applaudissements maintenant. J'ai raccroché en larmes. Le cœur en miettes. Me réfugiant chez une amie. Margot. Une prof de yoga lesbienne de 32 ans. Originaire de Toulouse. Qui m'a serré dans ses bras en murmurant « L'amour n'est pas une possession ». Camille. C'est un choix quotidien. Ces paroles m'ont apaisé. Mais la plaie saignait encore. Lorsque nous nous sommes revus après la tournée. L'air de Paris semblait plus lourd. Chargé d'un non-dit qui étouffait nos étreintes. Élise est arrivée à l'appartement avec une valise pleine de souvenirs, un foulard provençal pour moi. Un programme froissé d'Avignon marqué de ses notes manuscrites.
Nous avons tenté de recoller les morceaux lors d'un dîner improvisé, escargot grésillant et une bouteille de Châteauneuf-du-Pape qui nous a enivrés de confessions. J'ai eu peur. Camille. A-t-elle avoué. Ses doigts tremblants sur les miens. Peur que la gloire me dévore. Que je te perde dans le tourbillon. J'ai pleuré. Puis ri. Et nous avons fait l'amour sur le tapis persan. Nos corps se redécouvrant comme pour la première fois. Ce fut un renouveau. Un été indien où nous avons voyagé en Normandie. Dormant dans des auberges au toit de chaume. Marchant main dans la main sur les falaises battues par les vagues. Là. Sous un ciel étoilé à Étretat. Élise m'a parlé de son rêve, fonder une compagnie théâtrale dédiée aux histoires queer. Des pièces qui briseraient les tabous comme ceux qui l'avaient hantée dans son adolescence marseillaise. Où elle cachait ses premiers amours pour éviter les quolibets. Avec toi à mes côtés. Je peux tout conquérir. Jurait-elle. Et je la croyais à nouveau. Car son regard était un phare dans la nuit. Pourtant, la roue du destin tournait inexorablement. Sophie réapparaissait. Non plus comme une ombre, mais comme une présence tangible. Élise avait été castée avec elle pour un film indépendant. Une romance lesbienne tournée à Cannes. Réalisée par une cinéaste en vogue. Isabelle Laurent, ironie du sort. Portant mon nom de famille. C'est parfait pour ma carrière. S'enthousiasmait Élise. Ignorant mes réticences. Les tournages nous volaient des week-ends entiers. Je passais des nuits seule à feuilleter des magazines People qui spéculaient sur la chimie explosive entre les deux actrices. Une rumeur circulait, était-elle plus qu'amie? Élise balayait d'un rire, les tabloïds adorent inventer des drames. Mais un soir, après une projection privée au Festival du film de Paris, elle est rentrée tard. Les yeux rougis par le champagne et autre chose, une tristesse que je n'identifiais pas. Sophie. Elle traverse une période difficile. Son coming out public l'a brisée. Sophie. Qui s'était déclarée lesbienne des années plus tôt. Luttait contre un ex toxique. Et Élise. Avec son cœur d'or. Se muait en confidente. Je suis là pour elle. Comme amie. Insistait-elle. Mais les textos s'enchaînaient. Les appels aussi. Et je me sentais reléguée au second plan. Une spectatrice dans ma propre histoire d'amour. Notre deuxième anniversaire nous a trouvés à la lisière du gouffre. Nous l'avons célébré modestement. Dans un café du Montmartre aux murs couverts de dessins de Picasso. Avec des croissants encore chauds et du café au lait mousseux. Élise m'a offert une bague en or fin. Gravée d'un pour toujours en cursive élégante. 2 ans. Camille. 2 ans de toi qui me sauve de moi-même. J'ai répondu par un album photo que j'avais compilé, nos voyages. Nos rires. Nos silences complices. Mais sous la table. Ma main tremblait. La veille. J'avais surpris un message sur son téléphone, besoin de toi ce soir. S. De Sophie. Élise l'avait effacé. Jurant que c'était une urgence amicale, Sophie avait fait une crise d'angoisse après une dispute. J'ai voulu croire. Mais le doute était une écharde. Cette nuit-là. Après le café. Nous sommes montés jusqu'au Sacré-Cœur. La ville à nos pieds comme un tapis de joyaux. Nous nous sommes embrassés avec une tendresse fiévreuse. Mais au fond de moi. Une voix murmurait, et si ce n'était pas assez? Le vent de Paris portait nos secrets. Et je sentais le drame se nouer. Invisible mais inéluctable. L'automne a apporté ses feuilles mortes et ses révélations amères.
Élise a plongé corps et âme dans le film. Passant des jours à Cannes sous le soleil impitoyable de la Croisette. Je la rejoignais quand je pouvais. Dormant dans des hôtels aux balcons fleuris de bougainvilliers. Assistant à des dîners où Sophie trônait. Charismatique et blessée. Racontant ses batailles pour la visibilité lesbienne en France. On avance. Mais c'est lent. Disait-elle. Ses yeux sombres fixés sur Élise avec une intensité qui me nouait l'estomac. Une nuit. Après une scène d'amour particulièrement émotive, un baiser passionné filmé sous la pluie artificielle. Sophie s'est effondrée en pleurs dans les bras d'Élise. Je t'aime comme une sœur. Lui a dit Élise plus tard. Me le rapportant au téléphone. Mais les photos du tournage, publiées par la presse, montraient plus, des regards volés. Des rires trop intimes. À Paris. Seule. Je me suis tournée vers la thérapie. Consultant une psychologue queer. Anne. Une femme de 40 ans originaire de Strasbourg. Qui m'aidait à démêler mes peurs d'abandon héritées de mon enfance. L'amour lesbien en France est une révolution quotidienne. Me disait-elle. Mais il faut des limites. Camille. Protège ton cœur. Ces mots étaient un phare. Mais la tempête approchait. Le hiver a enveloppé Paris d'un manteau de givre. Et avec lui est venue la première fissure majeure. Élise est rentrée du tournage changée, plus distante. Plus absorbée par les échos de Cannes. Le film Amour interdite était un succès critique. Saluant la chimie authentique entre elle et Sophie. Les invitations affluaient gala. Interview. Panel sur la représentation LGBTQ+ au cinéma français. Nous tentions de maintenir la flamme, des dîners aux chandelles dans notre appartement. Où je cuisinais des ratatouilles en hommage à ses racines marseillaises. Ou des promenades le long des Champs-Élysées illuminés de guirlandes festives. Mais les disputes s'envenimaient. Tu es paranoïaque. Accusait-elle quand je questionnais ses absences. C'est mon métier. Camille. Tu veux que j'arrête tout pour toi. Et moi? Blessée, non. Mais je veux être plus qu'une spectatrice dans ta vie. Une nuit de janvier. Après une avant-première où Sophie l'avait enlacée publiquement. J'ai craqué. Es-tu amoureuse d'elle? Ai-je hurlé? Les larmes coulant comme la pluie sur les vitres. Élise a nié. Furieuse. Mais son silence ultérieur valait confession. Nous avons dormi dos à dos. Le froid s'infiltrant entre nous comme un intrus. Pourtant, l'amour est tenace. Et le printemps a apporté une trêve fragile. Élise a refusé un rôle aux côtés de Sophie pour se concentrer sur une pièce solo au théâtre de l'Odéon. Une monologie sur l'identité queer inspirée de son propre parcours. C'est pour nous, m'a-t-elle dit. Ses yeux brillants de détermination. Nous avons passé des après-midi à Montparnasse. Dans des cafés enfumés où des artistes comme nous autrefois débattaient de Sartre et de Beauvoir. Je l'aidais à peaufiner son texte. Mes crayons griffonnant des notes sur les marges, plus de vulnérabilité ici. Montre la fille de Marseille qui se cache. Ces moments nous rapprochaient. Redessinant les contours de notre intimité. Une excursion à Versailles nous a vu rire comme au premier jour. Courant dans les jardins touffus. Nous embrassant derrière les bosquets comme des amantes interdites d'un autre siècle. Je t'aime. Camille. Plus que le théâtre. Plus que tout. Jurait-elle. Et je sentais la guérison poindre. Mais Sophie rôdait encore, un appel pour un conseil professionnel. Un café innocent à Pigalle.
Je choisissais l'aveuglement. Car perdre Élise était impensable. L'été a testé cette paix précaire. Mon agence m'a envoyé en mission à Lyon pour un projet sur l'héritage culinaire français. Une série d'affiches célébrant les marchés provençaux. Élise m'y a rejointe. Et nous avons revécu nos racines, balade au Vieux-Port. Dégustant des bouillabaisse fumantes. Dormant dans une chambre d'hôte aux volets bleus. Là. Sous les platanes centenaires de la place Bellecour. Elle m'a proposé en mariage non pas avec une bague clinquante, mais avec une promesse gravée sur une vieille carte postale, épouse-moi dans le chaos de la vie. J'ai dit oui. Le cœur gonflé d'un espoir fou. À notre retour, nous avons planifié une cérémonie intime à la mairie du 4e arrondissement. Entourée d'amis queer comme Margot et Anne. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Sophie, en pleine dépression post-tournage, a contacté Élise pour un soutien moral. Elles se sont vues. Puis revues. Et bientôt. Les murmures sont devenus cris, elle a besoin de moi. Camille. C'est l'amitié. Rien d'autre. Notre relation vacillait. Un bateau battu par les vagues de la jalousie et de l'ambition. J'ai commencé à douter de tout, de son amour. De ma valeur. De la France elle-même. Ce pays qui prône l'égalité mais où les lesbiennes comme nous naviguent encore entre tolérance et scandale. Une thérapie de couple avec Anne nous a aidés temporairement, des séances où Élise admettait son addiction au drame. Moi ma peur de l'abandon. Nous sommes deux âmes blessées qui s'aiment. Concluait Anne. Et c'était vrai. Nous avons voyagé en Bretagne. Dans les landes sauvages de la Côte d'Armor. Où les embruns salés lavaient nos plaies. Là. Autour d'un feu de camp. Élise a pleuré, j'ai peur de te perdre. Mais j'ai peur de moi. Le théâtre me consume. Et Sophie. Elle me renvoie à mes propres ombres. J'ai pardonné. Encore. Car l'amour est un acte de foi. Mais la fissure grandissait. Invisible sous la surface lisse de nos jours. L'automne suivant a apporté une accalmie trompeuse. Élise a triomphé dans sa monologie. Recevant les éloges de Le Monde pour sa bravoure queer. Nous avons fêté cela dans un cabaret du Moulin Rouge. Riant aux éclats devant des spectacles burlesques. Nos corps serrés dans une danse effrénée. C'est notre tour. Camille. Murmurait-elle. Ses lèvres sur mon cou. Mon propre travail fleurissait, une exposition de mes illustrations lesbiennes au salon d'automne. Où des toiles dépeignaient des amours furtives dans les catacombes parisiennes. La critique saluait ma sensibilité authentique. Et pour la première fois, je me sentais vue. Non plus comme l'ombre d'Élise, mais comme une artiste à part entière. Nous parlions d'avenir, d'adoption peut-être. D'une maison en Provence pour nos vieux jours. De voyage en Italie pour inspirer de nouvelles créations. Sophie s'était estompée. Plongée dans une thérapie personnelle à Bordeaux. Et je respirais enfin. Mais le passé n'est jamais loin à Paris. Où les rues gardent la mémoire des cœurs brisés. Un soir de novembre. Pluvieux et mélancolique. Élise a reçu un appel, Sophie avait tenté de se suicider. Submergée par la pression médiatique post-amour interdite. Je dois y aller. A-t-elle dit. Pâle comme un fantôme. Je l'ai accompagnée à l'hôpital Saint-Louis. Où Sophie gisait. Frêle et défaite. Tubulure et monitor bipant comme un requiem. Élise s'est effondrée à son chevet. Pleurant la femme qu'elle avait sauvée sur scène.
C'est ma faute. Sanglotait-elle. J'aurais dû voir les signes. Moi. En retrait. Je serrais les poings. Sentant la jalousie se muer en compassion réticente. Sophie. Cette rivalaille était humaine. Brisée par les mêmes chaînes que nous, le regard sociétal. L'isolement des amours non normatives. Nous l'avons veillé à tour de rôle. Et dans ces heures sombres, Élise et moi avons redécouvert notre force commune. Merci d'être là, m'a-t-elle murmuré en sortant. Nos mains liées comme un serment renouvelé. L'hiver a consolidé ce lien fragile. Noël à Marseille. Chez la mère d'Élise. Une femme bourrue mais aimante qui nous a accueillis comme ses filles. Autour d'une table garnie d'ailes d'agneau et de calissons. Elle a porté un toast, à l'amour qui défie les tempêtes. Élise a rougi. Et j'ai vu dans ses yeux la fille qu'elle avait été vulnérable. Rêveuse. À Paris. Le nouvel an nous a trouvés sur les toits de Notre-Dame. Feux d'artifice éclatant comme des promesses. Mais sous la joie, des fissures persistaient. Élise refusait une offre hollywoodienne pour rester près de moi. Mais je sentais son ambition bouillir. Je ne veux pas te retenir, lui ai-je dit un matin. En sirotant un expresso au comptoir de notre boulangerie favorite. Suis tes rêves. Elle m'a embrassé. Farouche, mon rêve. C'est nous. Pourtant. Sophie réintégrait doucement le tableau, des messages de gratitude. Puis des invitations à des ateliers théâtraux. C'est professionnel. Insistait Élise. Je hochais la tête. Mais le doute rongeait. Le printemps a semé les graines du climax. Mon exposition a voyagé à Lyon. Et Élise m'y a suivi. Participant à un panel sur l'art queer. Sophie était là. Invitée surprise. Plus forte. Plus rayonnante. Leur étreinte sur scène, une discussion sur la résilience lesbienne a été électrique. Un rappel de leur chimie passée. Le soir. Lors d'un dîner arrosé de Beaujolais. Sophie a confessé à Élise, « Tu m'as sauvée. Je t'aime. Tu sais. Pas comme amie. Mais plus. » Élise me l'a caché d'abord. Puis avoué dans un parc sous la pluie. Ses larmes se mêlant à l'averse. C'est confus. Camille. Je l'aime comme une sœur. Mais. Il y a quelque chose. Mon monde s'est écroulé. Choisis. Ai-je supplié. Elle a hésité. Et cette hésitation fut un poignard. Nous sommes rentrés séparés. Le silence un mur entre nous. Des jours de torture, je dormais chez Margot. Écrivant des lettres que je n'envoyais pas. Peignant des toiles sombres de cœurs brisés. Élise appelait. Suppliait. Mais le mal était fait. La confiance. Cette fleur délicate. Était piétinée. L'été a été un purgatoire de réflexion. Paris. Suffocante sous la canicule. Reflétait mon tourment intérieur. J'ai pris du recul. Acceptant un stage à la Biennale de Venise pour m'éloigner. Peignant des fresques inspirées de nos amours perdus, des Vénus lesbiennes enlacées dans des gondoles embrumées. Élise m'envoyait des lettres manuscrites. Des mots enflammés, tu es ma muse. Ma vie. Sophie n'est qu'un écho. Je lisais. Relisais. Mais la blessure saignait. De retour en France. Nous nous sommes revus dans un café neutre du 5e arrondissement. Entourés d'étudiants débattant de philosophie.
Je choisis nous, a-t-elle déclaré, ses yeux implorants. Nous avons tenté une réconciliation, thérapie intensive. Règle claire, pas de contact solo avec Sophie. L'automne a vu naître une Élise renouvelée. Focalisée sur une nouvelle pièce au Théâtre National de Chaillot. Une exploration des triangles amoureux queer. Moi. Promu senior graphiste. Je signais des campagnes pour des associations comme SOS Homophobie. Canalisant ma douleur en art militant. Pourtant, le destin est un scénariste impitoyable. Sophie. Guérit mes obsédés. A auditionné pour la pièce d'Élise. C'est le rôle de sa vie. Plaidait le metteur en scène. Élise a hésité. Puis accepté. Argan, c'est du travail. Je te le jure. Les répétitions ont repris. Et avec elles, la tension. Je les voyais rire aux pauses. Leurs regards se croisaient comme dans le film. Une nuit. Après une répétition tardive. Élise est rentrée avec une marque de rouge à lèvres sur le col, un accident de maquillage. Jurait-elle. Mais le doute était un feu ravageur. Nos nuits d'amour se faisaient mécaniques. Nos conversations superficielles. Margot me conseillait, fixe des limites. Ou par Anne. En séance. Diagnostiquait, c'est un pattern. Élise fuit l'intimité par l'excitation du drame. J'ai confronté Élise, es-tu heureuse avec moi? Ou est-ce que le chaos te manque? Elle a pleuré, je t'aime. Mais j'ai peur de l'ordinaire. Ces mots ont été un séisme. L'hiver approchait. Et avec lui notre 3e anniversaire. Nous avions planifié une soirée simple, dîner au train bleu. Puis la première de la pièce d'Élise. J'espérais un renouveau. Un chapitre clos sur les ombres. Mais la pièce. Triangle brisé. Était un miroir cruel, une histoire de 2 amantes déchirées par une 3e. Un triangle où l'amour se muait en trahison. Élise jouait la femme déchirée. Sophie la tentatrice. Et leur alchimie sur scène était palpable. Un feu qui consumait tout. La critique applaudissait, un drame lesbien d'une intensité rare. Moi. Dans la salle obscure. Je sentais mon cœur se serrer. Après le rideau final. Les ovations ont fusé. Et Élise. Essoufflée. A enlacé Sophie sur scène, un baiser de victoire. Dit-on dans le théâtre. Mais pour moi. C'était plus, un baiser chargé d'histoire. De non-dit. De ce quelque chose qu'Élise avait confessé. Le restaurant nous attendait. Mais j'ai fui. Les larmes brouillant les lumières de la gare de Lyon. Élise m'a rattrapée dans la pluie battante. Suppliante, c'était rien. Camille. Juste le chaud. Mais j'ai vu la vérité dans ses yeux, l'hésitation. L'attraction persistante. 3 ans. Ai-je murmuré. La voix brisée. 3 ans pour en arriver là. Elle a tendu la main. Mais j'ai reculé. J'ai besoin d'espace. Rentrer chez moi. J'ai emballé un sac, quelques vêtements. Mon carnet de croquis. Le collier de notre 1er anniversaire. La nuit a été un océan de souvenirs, nos baisers volés. Nos rires partagés. Nos promesses piétinées. Au matin. Un mot sur la table, je t'aime toujours. Mais peut-être que l'amour. C'est aussi savoir lâcher prise. Les jours suivants ont été un brouillard de douleur et de clarté. J'ai emménagé chez Margot.
Dans son appartement cosy de Belleville. Aux murs tapissés de posters de festivals queer et d'odeurs d'encens. Prends le temps, me disait-elle. Nous partageant des tisanes et des histoires de ses propres cœurs brisés. Élise appelait. Bombardait de messages, fleurs livrées à l'agence. Lettres glissées sous la porte. Reviens. On peut réparer. Mais je lisais entre les lignes, son ambiguïté avec Sophie. Son besoin de drame. La pièce continuait sa course triomphale. Et les tabloïds s'emparaient du scandale, rupture chez les stars lesbiennes. J'ignorais. Me concentrant sur mon art. Une nouvelle série de dessins naissait, des femmes seules sous la lune parisienne. Tournant la page avec grâce. Leur cœur cicatrisant en motifs floraux. Anne me guidait, le deuil est un processus. Honore ce qui a été. Mais choisis-toi. Paris. En cet hiver rigoureux. Devenait mon allié. Je marchais des heures. Des buttes Chaumont aux berges de la Marne. Laissant le froid engourdir la peine. Une rencontre fortuite avec une ancienne connaissance. Léa. Une galeriste de 35 ans originaire de Nice. Apporta un rayon de lumière. Nous avions partagé des nuits folles lors d'un Pride passé. Mais c'était du passé. Maintenant. Elle m'offrait une expo solo, ton travail crie la résilience. Montre-le au monde. Élise. Apprenant la nouvelle. Réagit avec un mélange de fierté et de jalousie, c'est génial. Mais. Et nous? Lors d'une rencontre tendue au Luxembourg. Sous les feuilles roussies. J'ai été claire, j'ai besoin de guérir seule. Ton amour m'a construite. Mais il m'a aussi détruite. Elle a pleuré. Supplié. Mais j'ai tenu bon. Sophie. De son côté. Avait coupé les ponts avec Élise. Fuyant vers un rôle à Londres. C'était une erreur. Avouait Élise. Trop tard. Le printemps éclosait. Et avec lui. Ma renaissance. L'expo à la galerie de Léa attira la foule, critique. Activiste. Curieux. Mes toiles, pages tournées, dépeignaient le voyage d'une lesbienne parisienne, de l'euphorie aux abysses. Vers la lumière. Élise vint incognito. Masquée par un chapeau. Et resta figée devant une pièce centrale, deux silhouettes s'éloignant. L'une vers la Seine. L'autre vers un horizon neuf. C'est nous. Murmura-t-elle. Je hochai la tête, oui. Et c'est beau. Nous parlâmes des heures. Non comme amante. Mais comme âme sœur blessée. J'ai réalisé que je t'aimais plus que le théâtre. Confessa T.L. Mais j'ai besoin de grandir seule. Un adieu doux amer. Scellé par une étreinte chaste. L'été me vit voyager, un road trip en Provence avec Margot et Anne. Visitant les lavandes mauves et les villages perchés. Là. Sous le soleil ardent d'Aix-en-Provence. Je rencontrai une nouvelle étincelle, pas un amour fulgurant. Mais une connexion tranquille avec une vigneronne. Julia. 27 ans. Française d'origine italienne. Aux mains tachées de terre et au rire franc. L'amour. C'est comme le vin, il mûrit avec le temps. Disait-elle. Pas de drame. Juste une tendresse naissante. À Paris. Élise avançait, une thérapie. Un rôle solo à l'étranger. Nous nous écrivions occasionnellement. Des mots d'encouragement. Célébrant nos victoires respectives. La communauté queer m'entoura,
des soirées au duplex. Des manifs pour les droits trans. Rappelant que l'amour n'est pas solitaire. L'automne marqua un tournant. Mon expo devint itinérante. Voyageant à Marseille. Où Élise jouait désormais dans un théâtre local. Une coïncidence nous réunit à un vernissage, elle. Radieuse dans une robe fluide. Moi. Confiante en pantalon tailleur. Tu rayonnes. Dit-elle. Comme toi. Nous parlâmes de tout, ses progrès. Mon nouveau projet, un graphic novel sur des lesbiennes françaises à travers les âges. De Sappho revisité à nos luttes modernes. Sophie était un souvenir effacé. Élise avait coupé les ponts. Choisissant la clarté. J'ai appris que l'amour vrai ne drama pas. Avoua-t-elle. Il élève. Pas de retrouvailles passionnées. Mais une amitié naissante. Un chapitre clos avec grâce. L'hiver approchait. Et avec lui. La réflexion sur notre 3e anniversaire, ce jour fatidique qui avait tout brisé. Au lieu de le fuir. Je l'honorais, une soirée seule au théâtre de la ville. Revoyant la pièce qui avait tout déclenché. Sur scène. Des actrices différentes incarnaient le drame. Mais les échos persistaient. Dehors. Sous la neige rare de Paris. Je sentis la paix. L'amour avec Élise avait été un ouragan, passionné. Destructeur. Transformateur. Il m'avait appris la valeur de soi. La force de tourner la page non par haine. Mais par amour-propre. Le printemps suivant. Julia et moi approfondîmes notre lien, des pique-niques aux Tuileries. Des nuits à discuter de Cézanne et de coming-out familiaux. Son amour était calme. Ancré. Comme les vignes qu'elle cultivait. Élise. De son côté. M'envoya une invitation, sa première new-yorkaise. Viens. Si tu veux. Pas comme amante. Mais comme amie. J'y allais. Applaudissant depuis les coulisses. Fière de la femme qu'elle était devenue. New York. Avec ses gratte-ciel et ses prides géantes. Nous rappela que les cœurs guériront toujours. Aujourd'hui. À Paris. Je marche libre. Mon graphic novel sort. Acclamé pour sa tendresse humaniste. Julia est à mes côtés. Élise une étoile lointaine. L'amour lesbien. En France. Reste un combat contre les préjugés. Les drames internes, mais ils triomphent par la résilience. Tourner la page n'est pas une fin. Mais un début, vers des amours plus sages. Des vies plus entières. Et dans les rues de Paris. Où les lumières dansent éternellement. Je sais que chaque baiser. Chaque larme. A valu la peine.